Bonswar zot tou, byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Vandredi swar. Nou konmans avek bann gran tit. 50 nouvo ka COVID-19 i ganny rikorde, e sa dapre dernyen mizazour Minister Lasante. Minister Ledikasyon i dir i satisfe avek fason ki reouvertir lekol in ale ziska prezan. Serten bato lapes pe aprezan egzize ki stevedore in fini pran zot dezyenm doz vaksen avan ki zot mont lo bato pour travay. Minis pour Lasante in donn klarifikasyon lo bann ka COVID-19 ki'n rikorde kot lakour bann dimoun aze North East Point atraver en let ki Speaker Lasanble Nasyonal in lir bomaten. Nou vwar bilten an detay aprezan. 50 nouvo ka COVID-19 in ganny rikorde par Minister Lasante depi dernyen mizazour. Sa i fer en total 3616 ka sa viris ki'n ganny rikorde dan pei depi konmansman sa pandemi. Dan sa 50 nouvo ka, i annan 14 etranze e 35 Seselwa, e sa i dapre bann lesantiyon ki ti ganny pran le 17 e 18 Mars. Ziska prezan, i annan 545 ka aktif sa viris dan pei. I osi annan 93 pasyan ki'n ganny desarze dan bann sant izolasyon. E Minister Ledikasyon i dir li i satisfe ziska prezan ki mannyer louvertir lekol in ale malgre sa pandemi. Se Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Dokter Odile de Commarmond, ki'n dir sa pandan en konferans lapres apremidi, kot in donn en kontrandi lo sitiasyon dan bann lekol pandan sa semenn. Mon ti ava kontan remersi direksyon lekol avek zot lekip pour tou sa zefor ki zot in mete pour fer sir ki lekol i reouver dan en fason satisfezan e tenan kont tou bann mezir an plas. Nou annan osi en lekip lo kote minister, lo kote headquarters, ki'n osi fer en bon pe preparasyon pour akonpanny bann lekol, fer sir ki bann protokol i an plas, bann gidans ki nou'n donn lekol ki pou kapab ganny mete an mars. Lo kote louvertir premye zour li menm, nou'n annan osi lasistans avek Red Cross ki'n akonpanny nou, e Minister Lasante ki'n osi la avek nou, a nou kote. Menm si zot tou, parey zot konnen, zot angaze avek vaksinasyon, avek tou bann lezot keksoz, me selman zot in regard nou bann guidelines ki nou'n fer, zot in akonpanny nou avek tou nou bann dokimantasyon e osi tou lezot lasistans ki nou'n bezwen pandan sa premye semenn ki nou'n pas atraver. Nou, an gro, nou pe dir, nou mentenir nou bann gidans ki nou pe gannyen avek Minister Lasante e nou pe fer sir ki nou pe an kontak osi avek paran e avek tou lotorite konsernen pour nou fer sir ki keksoz i deroul byen malgre nou bann defi. Lo kote laprantisaz, nou konnen pour dir, tou, an zeneral, tou zanfan zot kontan zot in retourn lekol. Tou paran osi i kontan ki zot zanfan in retourn lekol. Zot ti pe look forward, parey nou pe dir. E la, pandan sa semenn, nou pe fer sir ki tou bann zanfan i fer maksimonm lo kote zot leson e ki zot pe fer preparasyon osi la ozordi pour zot pran leson pour anmenn dan lakour, ki sa semenn ki zot pou dan lakour, zot ava kapab ganny leson pour zot fer an preparasyon pour lot semenn. E zisteman, kot bann lekol in annan bann gidans e protokol ki ti'n ganny adopte depi lannen pase, letan bann ka COVID-19 ti konmanse, e tousala in ganny revwar avek gidans minister. Direkter Lasante e Sekirite kot Minister Ledikasyon, Regina Prosper, i dir ki ler lekol in reouver, zot in al dan bann lekol pour vwar si sa bann gidans e protokol ti pe ganny swiv lafason ki devret. Bann keksoz ki nou'n regarde, si screening ti pe ganny fer, e screening, nou ti annan bann volonter Red Cross osi ki ti pe asiste, so tousala ti pe ganny swiv vre. Bann ki ler nou pe fer screening, si i annan en tanperatir, en serten sentonm, la nou al dapre nou bann protokol. Apre dan laklas nou ti revwar si i annan social distancing, e wi ti annan, akoz tou laklas ti'n ganny regroupe. Parey zot konnen, bann paran i konnen, pa tou zanfan ki dan lekol anmenmtan, so alors i annan laklas ki ti annan zis minimum 15. Kot laklas kot nou ti napa swa, i ti annan en pti pe plis, me still nou ti fer sir ki at least zot annan arm length distance. E Bann teachers, i annan bann ki bann bon legzanp, zot ti actually regard zot bann plasman sez, latab e spray ater pour fer bann student konnen toultan zot retourn dan menm plas. E apre sa, tou bann student ki sipoze met zot mask, zot ti pe mete. E nou'n kestyonn lo kote si zot annan bann spare. Laplipar i dir wi, zot annan enn ou de dan zot sak, zot annan menm zot pti plastik pour met ladan. E nou'n fer bann pti ledikasyon avek Red Cross ankor lo la, dan diferan laklas. E zot in reganny sa ledikasyon ki enportan, ki zot fer sir ler i transpire, mouye sa mask, zot sanze, tire, e zot servi lot. E apre osi, bann kot nou ti war pour dir, be zot napa ase, la nou'n fer laranzman ek lekol pour fer sir asiste zot. Then, of course, lo kote sanitize lanmen, nou ti demann bann kestyon. Bokou ti vreman proud pour montre dan zot sak zot annan de trwa sanitizer, zot in tire. Sa depi form primer pour segonder. Me nou ti ranforsi ki lav lanmen i priyorite, ki toultan nou bezwen fer sir konman nou ganny sa pti sans, nou ganny a break deor pour fer sa. E touzour dan sa konferans lapres apremidi, Dokter Sanjeev Pukazandi, li ti pe reprezant Minister Lasante. La i ti donn en pe bann statistik lo bann zenn ki'n teste pozitif pour COVID-19 depi Novanm lannen pase ziska la. An tou, apepre 500 zenn anba 20 an in teste pozitif pour COVID-19 dan pei. Pli gran kantite ka pozitif ti rikorde an Fevriye, kot preski 250 zenn ti ganny enfekte. Zis pour fer remarke ki bann ka pozitif dan bann zenn ti konmans ganny rikorde depi an Novanm lannen pase. I enportan ki nou, nou ganny sans aprann en bon pe avek nou leksperyans dan lepase, leksperyans lezot pei an term reouvertir lekol. Premye fwa an Me, ler nou ti bezwen ferm lekol, ler nou ti reouver, nou ti napa community transmission. So, keksoz ti bokou pli fasil. Sa fwa si, i pa menm parey. Nou annan community transmission, i pa ankor aret konpletman. In konmans redwir, me selman i pou pran en pe letan avan ki nou kapab kontrol li en nivo kot nou kapab dir anba kontrol. Pour sa rezon, nou pou definitivman ganny bann ka dan lekol osi. Si nou kalkil popilasyon ki al lekol an term staff ek marmay, nou pe koz 15 a 20 mil dimoun. Sa i 20% popilasyon antye Sesel. E garanti pou annan ka dan sa popilasyon, e nou pou ganny li preske toulezour. Menm pour Zanvye, Fevriye, parey zot in war, preske toulezour in annan sis a wit ka, sis, enn ler menm plis, 10, 11 ka, dan bann dimoun ki anba 20 an. Selman i annan sa sipor ki anmezir ki nou war ki nou popilasyon i pe ganny plis coverage vaksinasyon, nou war ki kantite nouvo ka ki nou pe war toulezour, espesyalman dan kominote lokal li menm, i pe redwir. E sa trend pour zanfan osi montre apepre menm parey. Nou ti anvi pas enn de mesaz avek tou bann paran espesyalman. Ler en marmay ou menm en staff i santi li malad e in al kot en COVID screening clinic oubyen in al war dokter pour fer tes, ler ou malad, avoid vin lekol. Ou kapab call pour enform ou teacher oubyen ou supervisor, e ziska ler ou ganny sa rezilta. Menm apre sa, normalman nou pe advise dimoun pour esper sentonm amelyore avan ki zot tourn travay, menm si zot tes COVID i negatif, akoz enn ler o konmansman maladi, i kapab ki ou tes pou ankor negatif. Dan lezot nouvel ozordi Vandredi swar, i annan bann stevedore ki pe eksprim zot konsern la ki serten propriyeter pe anpes zot mont lo bato si zot pa ankor ganny zot dezyenm doz vaksen kont COVID-19. Sa bann stevedore i dir zot enkyet ki zot pa pou kapab travay an vi sa sitiasyon. Antretan, kot sa stasyon spesyal ki pe donn vaksen ICCS, sa bann stevedore ti kapab vini ozordi pour pran zot premye oubyen dezyenm doz vaksen. Lo zot kote, sa bann lazans ki stevedore i anrezistre avek in konfirmen ki i annan bato ki pe refize ki stevedore ki pa ankor pran dezyenm doz vaksen i mont lo zot bato pour travay. Zot pe alor ankouraz bann stevedore pour pran zot vaksen. Marcel Roucou i fer plis ki 28 an ki i en stevedore. I annan 64 an e i ti'n deza pran son premye doz vaksen Covishield. An vi koze ki annan otour lenportans pran vaksen pour kapab travay lo bato, in vin kot sant vaksinasyon ICCS bomaten pour li pran son dezyenm doz vaksen. Me in ganny dir ki pou kapab ganny sa vaksen nek semenn prosenn, akoz ozordi sa sant pe donn zis vaksen Sinopharm. Marcel i krwar ki enportan ki stevedore i pran zot vaksen. Mon ankouraz dimoun pour vin pran sa ki santi. Mon pa fors personn, mwan, akoz i annan dimoun i a krwar ou pe fors li, be bon. Sakenn i santi dan son fason. Mwan, mon konn kot mwan, mon pa konn kot dimoun, ou reste kot ou, ganny mwan. Be mwan, pour mwan, mwan, napa problenm pour mwan vin pran. Mon dir, be oke, mersi, nou'n gannyen. Akoz mon pe ekout lemonn, bann la pe diskite. Anfen, i bon pour lasante, be selman, sa ki pa oule, mwan, mon ankouraz zot pour zot vin pran sa ki oule. Marcel i form par sa anviron 700 stevedore ki annan Sesel. I annan apepre zis 200 ki'n fini pran zot vaksen. Me direkter loperasyon SeaWorld, Selwyn Edmond, in dir ki annan bann bato ki pe anpes stevedore mont lo zot bato si zot pa ankor ganny zot dezyenm doz vaksen. Se armater bato ki pe egzize ki dimoun ki board zot bato, zot annan immunity atraver de doz vaksen. Mon kontan ou'n lev sa kestyon akoz i pa ti ankor kler avek bann stevedore zot menm. Zot ti pe menm dir nou ki nou pe demann zot pour nou anpes zot travay, me ki pa leka. Se armater bato ki pe demande ki zot annan vaksen akoz deza nou, parey mon'n dir oparavan, i annan trwa bato lo nou kote ki'n ganny kontrakte avek sa viris. Nou pa konnen kote i sorti, nou pa pe blanm stevedores, me i annan krwayans osi ki dan group stevedores ki nou pe dir zot ki'n kontrakte sa bann maren. Me i pa leka, pa sa ki nou'n dir. Nou, nou'n demande ki zot desann, zot vin pran zot vaksen pour ansanm montre e sa bann armater ki i annan zefor ki pe ganny fer pour build up immunity. Par kont, i annan stevedore parey Randy Azemia ek Hansel Pouris ki'n swazir pour pa pran okenn vaksen. Definitivman, mwan Rastafarian, i annan pour fer 100% konman lafwa. Sa i enn. Selman an menm tan nou pa pe dir zot deal pa bon, nou pa pe dir sa deal pa bon, nou pa pres personn la, nou freedom, ou konnen. An menm tan, si nou ekout bann komisyoner lasante avek prezidan, si nou ekout zot parol ki zot pe dirize lo la, zot in fer nou konpran pour dir sa vaksen pour vin immune, ler popilasyon, 70% popilasyon in pran. So, si nou analiz byen, si nou ganny iminite avek 70%, so, bann manrmay anba laz, bann madanm ansent, bann dimoun malad, avek bann ki dan lafwa parey nou, nou tonm dan 30%. So, sa average still la, non? Be selman bann armater pa pou les zot travay la, zot napa vaksen. Mannyer ou pou deal avek sa? Actually, lakonpanni, because ou napa drwa mont lo son bato pour travay lo bato. Selman bann lezot louvraz pour pa fer lo bato. So nou kapab involve par la. Tou depan lo bann dimoun. Nou pa pe travay, selman nou pe koz Seselwa pour travay. Pe fors mwan pour pran vaksen, selman maren pa ankor pran vaksen. Savedir ki nou pe esey fer la konmsi. Vreman, konmsi i dezapwentan. Avek sa desizyon ki serten bato in pran, i pou alor annan stevedore parey Charis Jean-Baptiste, ki'n fek pran son premye doz vaksen Sinopharm, ki aprezan war li san en travay pour plizyer semenn, letan ki i espere pour li ganny son dezyenm doz vaksen. En sel kou, dir mwan deal, mon pa ni ankor progranm mwan, zis zour mon vin desann pour vin travay, dir mwan koumsa, pa pou kapab mont lo bato, akoz ou pa'n pran dezyenm doz, ou pa'n pran premye doz, be pa tou boug ki anvi pran sa bann deal latizann, se pour li al travay. Prezan pa ni kapab al travay okenn par, mon anploye ek SeaWorld, mon travay ek SeaWorld mwan. Zot ti merit donn en dat, dir nou kan ki santi pour nou pa vin travay tou doker le 15 avril, si ou pa ankor pran sa doz, ou pa pou antre lo por, pa pou travay. Pa zis zour nou desann pour vin travay, ler ou ariv lo por, i dir ou sorti, ou pa pou travay. Ler nou demann ou akoz, i dir koumsa ou'n ganny lord avek sa bann Espanyol, i dir ou koumsa okenn dimoun ki pa'n pran vaksinasyon pa pou kapab mont lo son bato pour travay. Nou dan en problenm, kote nou pou ale? Prezidan i dir ou leve al travay, welfare, sosyal, nenport ki, sa bann dimoun pa pou ed ou, zot pa pou donn ou nanryen, fodre ou al travay. Depi ki kanpanny vaksinasyon nasyonal in konmanse, bann lakonpannyen ki stevedore i anrezistre avek pe fasilite ki stevedore i ganny zot vaksen. En lapel in alor ganny lanse pour stevedore vin devan e pran zot vaksen. E dapre dernyen lenformasyon ki nou'n gannyen, letan stasyon ICCS ti fermen 5 er apremidi, 14 stevedore ti'n vin pran zot vaksen, 11 in pran zot premye doz e trwa stevedore in pran zot dezyenm doz vaksen. Minis Lasante, Peggy Vidot, in rann larepons de trwa kestyon ki dirizan lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay, ti demande pli boner sa semenn konsernan bann ka COVID-19 kot rezidans bann dimoun aze Anse Nordé. Pandan sesyon bomaten, Speaker ti lir avek Lasanble larepons minis e dirizan lopozisyon ti osi donn son reaksyon lo lenformasyon ki minis ti donnen dan son let. I annan 15 travayer lakour dimoun aze Anse Nordé ki zot rezilta tes PCR pour COVID-19 i pozitiv e 52 rezidan ki zot rezilta i pozitiv. 58 rezidan zot rezilta i negativ e senk rezidan pe esper konfirmasyon zot rezilta. De, ki zot kondisyon e eski i annan okenn staff oubyen rezidan ki'n devlop okenn konplikasyon? Pour lemoman, napa okenn rezidan oubyen travayer ki'n devlop okenn konplikasyon. Zot tou zot stab. Lekip lasante pe zer byen sitiasyon. Serten travayer lasante in ganny redeplwaye e pour ranforsi mendev e pour kontrol sa sitiasyon dan sa rezidans. En msye 72 an in transfer lopital Lafanmir Perseverance e son leta lasante i stab. Rezidan ki pozitiv in separe avek lezot e zot dan diferan lasanm e pa pe melanz avek rezidan ki negativ. Laplipar rezidan pozitiv pa'n devlop bann sentonm COVID-19, apard detrwa ki'n devlop en pti lafyev. Resours materyel e resours imen in ganny ranforsi e nou satisfe avek travay ki'n akonpli pour adres sa sitiasyon. Trwa, eski tou bann staff e rezidan ti'n fini pran vaksen kont COVID-19? 108 rezidan in fini pran premye doz vaksen Covishield e zot pe esper zot dezyenm doz. Set dan popilasyon total 115 sa rezidans pa'n kapab pran vaksen pour rezon medikal e sa in determinen par dokter sir plas. Konsernan bann travayer ki annan 65 an total, 53 in pran vaksen, 20 in pran Covishield e 33 in pran Sinopharm. Lezot travayer pa'n kapab pran pour rezon medikal. Polisi Minister Lasante se pour ankouraz maksimonm travayer pour pran zot vaksen. I thank you. Sincerely, Peggy Vidot, Minister. Nou swete ki sa bann dimoun i reganny zot lasante o pli vit posib. Nou osi swete ki bann mezir pour separ bann dimoun ki pozitiv ek bann dimoun ki negativ i ganny mentenir dan en fason tre strik. E mon krwar sa i osi montre nou ki, ou a permet mwan, Mr Speaker, ki malgre ki Prezidan Larepiblik, lo sa lanons ki'n fer yer swar an relasyon ek louvertir pei le 25, sa i montre nou pour dir nou pei i ankor annan en bon bout distans pour ale e ki probableman si gouvernman i mentenir sa desizyon, sa i kapab anmenn nou dan plis difikilte. Mon ti ava swete, Mr Chairman, ki parey Minister Lasante in fer an relasyon avek sa size ki mon'n souleve, ki mon pou swiv de pre, ki mon pou annan serten lezot komanter ki mon pou fer lo la apre, ki osi Minister Ledikasyon, mon pa pou al dan okenn polemik la, Minister Ledikasyon i osi fer sir ki i donn piblik Seselwa, lepep Seselwa, tou lenformasyon posib kot i neseser lo bann sitiasyon ki kapab evolye dan bann lekol. E nou annan lezot size ki'n diskite dan Lasanble ozordi, nou pou pas lo la en pti pe pli tar dan bilten. Gouvernman e sekter prive i ankor pe diskit size garanti pour bann loan ki biznes i pran anba sa progranm soulazman finansyel akoz sitiasyon COVID-19. Antretan, Lasanm Komers e Lendistri, SCCI, pe ankouraz sekter prive pour rod lezot alternativ olye fer travayer aret travay. Sa i serten size ki'n diskite dan konferans lapres ki Labank Santral, SCCI e Lasosyasyon bann Labank in fer konzwentman bomaten. Pour rapel ki anviron en an pase, Labank Santral, atraver bann labank komersyal, ti met en laliny kredi 500 milyon roupi pour bann pti e mwayen biznes e enn 750 milyon pour bann gro biznes. Ziska Zedi le 11 sa mwan, demann 211 pti e mwayen biznes in ganny aprouve pour en valer plis ki 86 milyon roupi e 14 i ankor pe ganny verifye pour en valer plis ki 13 milyon roupi. Pour bann gro biznes, 15 in ganny aprouve pour en pti pe plis ki 102 milyon. Tou le 61 demann pti biznes ki'n vin kot Labank Santral in ganny aprouve pour en valer plis ki 75 milyon, ki reprezant 15.01% sa 500 milyon. E tou le 11 sorti kot gro biznes pour en total plis ki 90 milyon, ki reprezant 12.03% sa 750 milyon. E parmi bann revizyon ki bord Labank Santral ti aprouve Lendi, se prolonz ziska Desanm sa peryod letan ki bann biznes i kapab vin rod sa bann loan, e prolonz par 6 mwan sa peryod letan avan zot konmans repeye. Me en sitiasyon ki pe retard sirtou bann pti e mwayen biznes i konsern garanti. Gouvernman pe garanti 70% loan pour bann pti e mwayen biznes, me labank pe demann 100% garanti. Gouverner Abel i dir diskisyon pe kontinyen pour konsider sa demann sekter prive pour 100% garanti oubyen lezot alternativ. Akoz labank i, dan son mazorite, pe secure sa bann fasilite e sa bann kliyan anvi ki zot deza annan bann fasilite ki zot in pran a longer ditan, i vin difisil pour neseserman ganny bann sekirite adisyonnel, akoz ou'n kapab exhaust sa ki ou ti annan deza. So, sanmenm sa ki sa dyalog kontinyel i bezwen pran plas pour nou regarde, tout an prenan kont bann realite ki bann nouvo nide ki kapab ganny met ater pour fer keksoz bouz devan. E mon krwar enn i pwen kle an se moman ki ankor pe ganny diskite, se sa garanti. E si i annan en solisyon alternativ ki viab, mon krwar pour dir gouvernman pour konsidere e nou ava regarde ki mannyer sa i ganny aziste pour sa de scheme ki nou annan. E sirtou kontrent i pa tro bokou lo gro biznes. Bann gro biznes, wi, zot annan zot kontrent spesifik, me bann defi in vin sirtou pour bann pti biznes. Akoz zot bann sekirite ki zot annan, i pa neseserman sifizan, oubyen zot napa. En lot nouvo konponan ki'n azoute anba depans ki sa bann loan i kouver i formasyon pour travayer, sa ki nouvo oubyen ki pe sanz karyer. E la, Chairman Bastienne ti lans lapel avek anplwayer dan sa sekter pour regard tou bann alternativ avan met travayer deor. Pozisyon Lasanm Komers i ki nou ankouraz nou bann manm e sekter prive an zeneral pour vreman explore bann alternativ. Explore eski mon kapab koup saler, eski mon kapab redwir erdtan, ki nou apel staff management restructuring. E sa i enportan e natirelman, i annan bann sitiasyon ki ou annan bann louvraz ki redundant. E ler ou annan bann louvraz ki redundant, then en lakonpannyen i bezwen antreprann sa prosedir pour fer dimoun vin redundant, ki dan sa pozisyon ki redundant. Me selman nou pe ankouraz nou bann manm e sekter prive pour use sa as a last resort. E natirelman, diferan biznes i annan diferan sitiasyon. E this is why ki, avek diskisyon ki nou'n fer avek Labank Santral, nou'n anmenn sa konponan pour nou extend sa expense associated with redundancy cost, parey ou pe vwar lo sa PowerPoint slide. Ki nou anvi ki annou regarde ki mannyer nou kapab ed sekter prive, si zot anvi antreprann sa bann restructuring, ki mannyer zot kapab ganny sipor avek sa fasilite. Retourn lo sa de laliny kredi, Chairman Lasosyasyon bann Labank, Philippe Moustache, i dir ki mazorite bann pti biznes sirtou ki zot laplikasyon pa ganny aksepte, i ki dokiman pa an ord oubyen i manke. Alor, i pour sa rezon ki SCCI, ansanm avek Lazans Lantrepriz Sesel SA, pe met an plas en servis gratwit pour ed bann pti e mwayen biznes sirtou met tou zot dokiman an ord, pour ki letan zot anmenn labank pour rod loan, tou i konplet. Lasanble Nasyonal in ozordi bomaten vot en bidze plis ki 68 milyon roupi pour Lazans Lagrikiltir, SAA. SAA i sa lazans ki enplimant bann polisi Minister Lagrikiltir. Parmi bann kestyon ki ti leve dan deba bidze pour Lazans Lagrikiltir bomaten, ti annan bokou pour fer avek bann sitiasyon dan distrik. Me ti osi annan lezot kestyon lo lenplimantasyon polisi lagrikiltir. E osi enportan, sa kestyon kondisyon e konzesyon dan bazar Sir Selwyn Clarke an vil. Eski nou pou kapab kontinyen avek pwason dan bazar Victoria? Mon tant pour mazinen ki nou pou bezwen remazin solisyon e petet tir pwason, met li dan en lot sit, e Minis Lapes in endik mwan pour dir i annan posibilite pour fer sa, e apre reorganiz bazar. Nou bezwen osi pran kont pour dir nou annan en pti group ki nou apel zot bann bouse, ki zot osi zot la dan bazar, e zot dan en kondisyon en pe pa tro normal an relasyon avek kalite prodwi ki zot vann. E osi letan nou pe koz bazar, mon toultan demann sa kestyon parski nou annan building Pagoda obor ki pe al ouver byento. E tou sa bann bazardye ki dan semen Lari Benezet ki la, ki tousala i kree en konstrent e lo larepons ki ou'n donnen, mon mazinen gouvernman pou bezwen pran en desizyon. Bidze pour Lazans Lagrikiltir, en pti pe plis ki 68 milyon roupi, ti aprouve par Lasanble. Lasanble ti osi vot lo bidze pour Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte pour en sonm en pti pe plis ki 242 milyon roupi. Bann pwen ki manm ti fer resorti ti konsern prensipalman lo nivo distrik, par egzanp, landfill lo Praslin, kontra netwayaz dan distrik, e osi bann bin site dan bann housing estate. MNA Roche Caiman, Audrey Vidot, ti met lanfaz lo ledikasyon. I enportan ki zot departman atraver sa bidze, otan posib, fer sir ki letan zot pe fer ledikasyon, mon donn bann senp legzanp, zot ti kapab, atraver bann landrwa, ler zot met bann nouvo bin, annan en mesaz, kantmenm en nimero kontak lo la, ki okenn dimoun oubyen fine, ki bann mesaz ki zot dir, si en dimoun pe zet son salte ilegal, kote ki ou call, ki ou kapab fer pour raporte, e konbyen sa dimoun i kapab ganny fine pour sa. Dan son larepons pour sizesyon MNA Vidot, Minis Joubert ti dir ki ledikasyon lo size zesyon salte pou ganny ranforsi, e alafen deba, Lasanble ti aprouv bidze LWMA en pti pe plis ki 242 milyon roupi. E premye 20 minit sesyon Lasanble bomaten, bann manm ti konsantre lo Lazournen Enternasyonal pour Lafrankofoni. Sa lazournen i tonm demen. Pour sa lokazyon, Lanbasader Franse pour Sesel, Dominique Mas, ti dan Lasanble. I ti akonpannyen par Mer Lavil Victoria, David André, ki osi Prezidan Komisyon Nasyonal pour Lafrankofoni. Lasanble Nasyonal ti mark Lazournen Lafrankofoni boner dan zot sesyon travay ozordi. Speaker Rosé Mancienne ti lir de mesaz, enn lo par Lasanble Nasyonal pour Lasosyasyon France-Seychelles de Lasanble Nasyonal Franse, e dezyenm let ti sorti kot Prezidan sa lasosyasyon, Monica, manm Lasanble Nasyonal Franse, lorizin Seselwa, e sa ti pour bann manm Lasosyasyon France-Seychelles de Lasanble isi. Dan son mesaz lo par Lasanble Nasyonal, Speaker ti koz lo tenm pour sa lokazyon. Femme francophone, femme résiliente. Thème qui, sans aucun doute, va encourager les femmes à relever les nombreux défis auxquels elles font face pendant cette période de crise que nous traversons. Bien que le nombre de femmes engagées dans la politique ne soit pas négligeable dans notre pays, nous souhaitons avoir une plus grande participation et davantage de visibilité des femmes dans la politique. Answit, dirizan lopozisyon, Sébastien Pillay, ti osi adres Lasanble. Pour nous, aujourd'hui, ça fait une très grande importance parce que d'habitude, l'Assemblée nationale a toujours un message pour la journée de Commonwealth, mais on n'a pas fait assez d'efforts pour la journée de la francophonie. J'engage alors le membre de l'Assemblée nationale pour cette année de faire davantage d'efforts pour pouvoir aider dans l'épanouissement du français et de la francophonie, pas juste ici aux Seychelles, mais à travers nos collègues dans les autres pays à travers le monde. J'engage le peuple seychellois à pouvoir animer l'importance de nos trois langues nationales et de vouloir toujours chercher Cette sens littéraire qui nous aide à décrire notre beau pays de des façons magnifiques. Dirizan Zafer Gouvernman, Bernard Georges, pa ti adres Lasanble pour sa lokazyon Lazournen Lafrankofoni, me i ti plito sed laparol avek en lot manm, MNA Au Cap, en zenn, Kelly Samynadin. MNA Samynadin ti konmans par koz lo rezilyans bann fanm. Toutefois, malgré leur vulnérabilité, les femmes sont aussi les plus fortes, tout en prenant compte le fait qu'elles apprennent à se remettre debout après avoir succombé sous l'épée du sexe opposé ou sous d'autres circonstances inévitables du quotidien. J'ai été très réconfortée d'apprendre que l'Organisation internationale de la francophonie a créé un fonds de solidarité dans le but de promouvoir le bien-être des femmes reconnues sous le titre La francophonie avec elles. D'après le site de l'OIF, ce fonds doit financer des actions de terrain menées par des acteurs reconnus dans l'espace francophone et notamment en Afrique, dans les Caraïbes et au Liban. J'espère qu'avec cette initiative, le gouvernement seychellois va pouvoir bénéficier de ce fonds tout en prenant compte les besoins les plus essentiels des femmes seychelloises, surtout quand il s'agit des domaines comme l'éducation, la santé ou même l'emploi. Bann Baha'i atraver lemonn pou selebre nouvo lannen Nowruz demen, Sanmdi le 20 Mars. Pour mark sa lokazyon, Lasanble Spirityel Lafwa Baha'i i swet tou bann Baha'i dan Sesel en bonn fet. Nouvel An Baha'i i koensid avek lekinoks e osi konmansman prentan dan lemisfer nor. Latansyon e lapriyer kominote Baha'i alor pandan sa letan i al pour lasante e byennet tou dimoun dan Sesel e dan lemonn. Swe Lasanble Baha'i i ki tou dimoun i viv dan larmoni e linite parfe, anmenmtan ki nou aksepte diversite lopinyon, krwayans e panse. Nou swet zot bonn fet. Kongregasyon bann Leser Sen Zozef de Cluny dan provens Sesel e Latanzani i ofisyelman akey kat nouvo manm. Sa i kat ansyen novis tanzanyen ki ti fer zot premye profesyon dan en seremoni kot lasapel sa kouvan bomaten. Zot aze 22 a 31 an. Zot ti fer zot ve atraver Viker Zeneral Legliz Katolik, Per Eric Léon, e Delege Provensyal Siperyer Zeneral Kongregasyon Sen Zozef de Cluny, Ser Anne Faure. Sa bann leser ti ariv dan pei 2 an pase, kot zot in ganny plizyer formasyon avan ki zot kapab fer zot ve ozordi. En lot letap dan formasyon, dan lavi relijyez, setadir ler zot fer profesyon, zot angaz zot dan legliz e dan kongregasyon pour servi Bondye, Zezi, pour swiv li, viv bann, parey nou dir, bann konsey evanzelik, or evangelical counsels, kot zot fer ve lobeisans, povrete, chastete, e pour viv an kominote e lavi misyonner. Parey ou konnen, i annan pe vokasyon lokalman e globalman. E depi ki nou'n etabli Tanzani la, nou'n ganny de trwa zenn fi ki aspire pour swiv Zezi dan lavi relijyez, setadir aprofondir zot batenm, zot ve batenm, e konsakre zot dan lamisyon. E pour nou, bon, i anrisi nou legliz, i anrisi nou kongregasyon, akoz nou bann, lokalman isi, nou bann leser pe vye. E nou lamisyon osi konmsi pe diminye. So, i donn nou en bon boost, konmsi en boost up. E nou pou retourn lo en reportaz pli detaye dan nou bilten Dimans. Se la osi ki nou bilten i terminen. Nou revwar bann gran tit. 50 nouvo ka COVID i ganny rikorde, e sa dapre dernyen mizazour Minister Lasante. Minister Ledikasyon i dir i satisfe avek fason ki reouvertir lekol in ale ziska prezan. Serten bato lapes pe aprezan egzize ki stevedore in fini pran zot dezyenm doz vaksen avan ki zot mont lo bato pour travay. Minis pour Lasante in donn klarifikasyon lo bann ka COVID-19 ki'n rikorde kot lakour bann dimoun aze North East Point atraver en let ki Speaker Lasanble Nasyonal in lir bomaten. Vwala, bilten i termin la. Mersi pour gard nou konpani. Mon swet ou en bon wikenn. Bonswar.